Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Nus sesanflein el tarlischont temps pascal e vivin aunc ella glisch dalla levada. Uss sepreparein nus sin las fiastas dall'ascensiun da Jesus e l'arrivada dil Sogn Spert da Tschuncheismas. Las lecziuns biblicas per questa sisavla dumengia dil temps pascal lu dattan a nus ina vasta egliada ella veta actuala da nossa baselgia catolica e gidan nus da reflectar sur da treis temas centrals per quella dumengia. L'emprem l'unitad dalla baselgia, il secund l'empermischun dalla preschientscha da Diu ed il tierz il regal da paisch da Cristus. Mira, sche nus sefidassen mo sin prognosas mundanas da politichers ni da medias socialas, vessen nus forsa spitgau in auter resultat tier la davosa elecziun dil papa. Sco quei ch'ils cardinals ch'ein separticipai alla conclave confirmen, meina Diu la baselgia ed ils spérts operescha. Quei muossa ina realtad cuntinuonta. La levada da Jesus ei buc mo in eveniment dil vargau, mobein ina forza viventa che mida nossa cardientscha e diregia nossa via. Duront circa las davosas sis jamnas, naven dalla mort da papa Francestg tochen tier elecziun da papa Leo, ha la baselgia demustrau a moda marvegliusa al mund che Diu meina, che l'empermischun da sia preschentscha unescha, che siu Spert Sogn porta la vera paisch. Nossa emprema lecziun per questa sisavla dumengia dil temps pascal ord ils Fatgs dils apostels capetel 15 descriva claramein co la baselgia dils emprems temps ha giu da sbatter cun ina considerabla crisa. Sco exempel la recepziun da cartents ord la rescha dils pagauns. Suenter urar, discussiunar ed examinar han ils apostels ed ils vegls declarau ch'il salit deriva entras la grazia da Diu, buc entras fundaments mulestus. Quei regorda nus che la baselgia ei clamada dad esser in liug che beneventa e buc ina fontauna da grevezias nunnecessarias. Nus vein da seconcentrar gest sco la baselgia dil temps vegl sil essenzial dalla cardientscha, carezia, misericordia e fideivladad, enstagl da sfurzar si tradiziuns humanas. Il sogn Spert meina la baselgia a vera unitad, buc mo ad in'uniformitad. Tier il davos conclave nua che cardinals da fetg differents origins ein seregurdai seradunai per urar e determinar, ei quei vegl concil staus fetg visibels ed ha mussau ch'il sogn Spert mantegn l'unitad dalla baselgia entras ina midada senza interrupziun el tgaun. La secunda lecziun per questa dumengia ord la visiun apocaliptica da Gion ella Palentada, capetel 21, muossa in niev Jerusalem tarlischont che descenda giu da tschiel e simbolisescha che Diu tegn si'empermischun da viver denter siu pievel. Quella visiun regorda che nus essan clamai da reflectar la glisch da Diu en in mund ch'ei savens umbrivaus da separaziun, tema e disperaziun. Nus stuein viver sco segns dil reginavel da Diu vegnent e lubir a sia carezia dad illuminar tut. La mort da papa Francestg ei stau in mument da malencurada, denton era ina ferma confirmaziun da quell'empermischun della veta perpetna e dall'unitad cun Diu en in liug lischont. Sia sepultura festiva, in mument d'unitad mundiala en oraziun, ei stau lu in'expressiun palpabla da nossa speronza che la brev Diu ei present cun nus, siu pievel. Che mo la baselgia catolica sa purtar ensemen ils differents menadis politicas, quei che demuossa in grond segn d'unitad. Alla finiziun igl evangeli tenor sogn Gion da capetel 14 per questa sisavla dumengia accentuescha Jesus che la preschientscha da Diu seigi buc limitada sin in tschiel lontan, mobein accessibla dapertut ed adina. El empermetta il Sogn Spert, igl assistent che vegn a mussar nus, che vegn a far endament ses mussaments. Entras la carezia e l'obedientscha daventan nos cors tempels dil Sogn Spert che francheschan nus amiez las munclusadads dalla veta cun ina profunda paisch. Paisch. Per contemplar quel plaid plaisch, della quala Jesus tschontscha. Per nus la paisch ei forsa l'absenza da conflicts ni l'absenza da circumstanzias malemperneivlas entuorn nus. Mo la paisch da Cristus pren cunter ei ruasseivladad interna. In profund sentiment dil beinstar che exista era cu empruaments ein dretg e seniester. Igl ei la paisch dil saver che nus vegnin carezai, renconoschi e salvai da Diu. Quella paisch ni ina ruasseivladad divina ei stada da sentir a caschun dalla sepultura da papa Francestg e dall'elecziun da papa Leo. En in mund ch'ei savens francaus da divisiun e tema, era cheu en nossa biala Svizra, ei quels plaids da Jesus digl evangeli: Vies cor duei buc sestarmentar e temer. In balsam. Nus vivin quei enten sepadrunar dil spert dil concil da Jerusalem. Tedlar in l'auter, percorscher la vusch da Diu e schar reger grazia e carezia cunzun enviers quels ch'ein auters che nus. Nus seschein menar tras nossas decisiuns dil Sogn Spert da haver en fidonza che la glisch da Diu sclareschi adina nossa via. L'empermischun dalla paisch e dalla preschientscha divina vala buc per pil futur, mobein ei gia disponibla ussa entras il Sogn Spert. La midada da papa ch'ei stada avon dacuort ei ina confirmaziun plein forza dalla fidonza constanta da Diu che siu spert meina e sinceresescha sia baselgia tras tuttas midadas. Cars presents, lein nus bandunar mintga survetsch divin, lu rinforzai entras la preschientscha da Cristus, armai cun sia paisch e menai da siu spert. Possien nus esser ina resplendur viva dil niev Jerusalem, ina baselgia unida, segira ed adina menada da siu pastur divin, Jesus Cristus, levaus da mort en veta. Ei aschia Dius entschiet. Ludaus Jesus Cristus, sempre sei ludaus.